siab kuv me neeg ntxim hlub. Hmoob txiv leej tub lub siab mas caj yuav qaug lais. Nyob zoo, hnub no kuv tus me tub wb rov qab los ua video plees qhaub peeb lawm os. Es yog tias nej leej twg nyiam kuv qhia plees qhaub peeb thiab no los ho pab mus caum kuv tus YouTube thiab na. Es nej soj qab saib seb kuv plees qhaub peeb los tau zoo li cas yom. Siv lub no yom, plees ntsej muag. Thaum pleev tas li no lawm ces muab lub pus poos coj los twb xwb yom, txhob muab so na. Yuav tsum maj mam twb xwb, twb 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 li no xwb yom, rau qhov tias koj so no ces cov kua qhaub peeb ntawd nws nyob tsis zoo hauv lub ntsej muag na, ces yuav tsum maj mam twb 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 li no xwb. Ces twb twb kom thoob lub ntsej muag yom. Ces kuv siv tus no yom, coj los pleev rau cov uas nej pom zoo li hiav hiav no na, thiab uas muaj tej qho dub dub txaij txaij nyob rau ntawm yus ntsej muag yom. Ces pleev me ntsis ntawm no, pleev me ntsis rau hauv qab no thiab, ces pleev ob lub qab qhov muag thiab, kom txhob pom dub dub los txhob pom daj daj. Ces koj muaj tej qho me nyuam pob dub dub no los muab pleev rau thiab, tab sis tos me ntsis kom lawv qhuav me ntsis ces koj mam twb twb rau xwb yom. Twb twb li no xwb na. Twb twb rau ces kom nws txhob pom cov me nyuam pob txaij txaij dub vog ntawd na, rau qhov kuv mas kuv hiav hiav na yom. Yog kuv muab kauv ceev ceev tab sis mas thaum uas qeeb qeeb no ces yog twb xwb os, maj mam twb rau xwb na, twb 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 twb. Rau qhov kuv tsis muab kauv no ces ntev ntev na yom, ces ua tau los ntev ntev li ces kuv thiaj muab kauv kom sai me ntsis. Ces yuav tsum twb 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 li no tas li rau na. Ces thaum tas li no ces kuv yuav los tham kuv tus plaub muag ntej yom. Kawm plaub muag no mas tsum siab ntev ntev thiaj kawm tau tus zoo nkauj na. Kuv mas kuv ob sab plaub muag lawv tsis zoo ib yam na yom, zoo li ib sab siab me ntsis, ib sab qis me ntsis, ib sab plaub muag ho ntau dua, ib sab plaub muag ho tsawg dua na yom. Mas thaum koj kawm plaub muag no mas yuav tsum yog maj mam thiab siab ntev ntev thiaj kom tau tus zoo nkauj los yog tus haum yus lub qhov muag kom pom zoo nkauj, pom yus lub qhov muag loj na yom. Ces saib mus seb kuv ho kawm tau zoo li cas. Thaum kawm tas li no lawm ces ho los ntsis os, muab tus no coj los ntsis, ntsis qhov twg uas koj kawm tau dub me ntsis los kawm tau ntau me ntsis ces muab ntsis kom ploj thiab kom pawv yom. Ces kuv rov qab siv lub no yom, coj los pleev qhov no. Pleev no tas lawm no ces ho los muab kho na yom, muab pleev li no rau, pleev maj mam pleev maj mam kho na. No mas kuv muab kiv ceev me ntsis na yom, tab sis tiag tiag mas yeej maj mam ua xwb. Ces ua sab hauv no tas kuam kuam kho kho li no rau ces ho ua rau sab saud thiab yom. Ces tsum ua li no koj thiaj pom koj tus plaub muag zoo nkauj na. Es tas ces kuv rov qab siv lub qub no yom, pleev rau lub tawv muag me ntsis li no. Pleev li no tas ces ho rov muab txhuam rau thiab. Es siv tes xwb na, rau qhov lub no tsis zoo ua ces ho siv tes yom. Siv tes no zoo ua dua na, thaum pleev qhaub peeb na ces koj muab pleev li no rau. Ces kuv los siv lub dawb dawb no yom, pleev thawj tom ces thawj tom no ces kuv pleev tag nrho rau sab saud txog ntua ntawm tus qhov muag, tus plaub muag sab saud na. Ces theem thib ob kuv pleev lub liab no me ntsis ntawm txog rau qhov koj ntsais muag koj muaj ob theem tawv muag ntawd xwb. Pleev maj mam pleev yom, maj mam txhuam, txhob txhuam ceev ceev heev thiab, maj mam xwb. Ces kuv siv lub xim no pleev, pleev rau theem zub ntsab ntawm uas koj ntsais muag no yom. Es koj pom tias muaj ob txheej koj pleev rau theem zub ntsab ntawd ces maj mam so mus so los, so maj mam xwb no. Ntawm no mas kuv muab kauv no yom, ces nws zoo li koj pom ceev ceev tab sis tiag tiag maj mam xwb os. Ces ho siv lub xim qub no coj los pleev me ntsis ntawm no thiab pleev me ntsis rau ntawm kaum muag. Ces txhob pleev qhov hauv nruab nrab na, txhob pleev qhov hauv nruab nrab ces thaum koj pom tias zoo nkauj lawm lauj na yom, ces kuv Pleev me ntsis rau hauv qab thiab siv lub xim qub xwb na. Pleev rau theem hauv qab qhov muag no thiab. Yog daim video no ces kuv qhia kuv tsuas pleev ib sab qhov muag los yog tias pleev ib sab rau nej saib xwb yom. Ces tas ntawd ces kuv ho siv lub ci dawb muag ntawm no yom, pleev rau hauv nruab nrab ntawm daim tawv muag pov tab qhov pov tab es kuv hais tias tseg cia na. Ces pleev rau qhov ntawd, maj mam pleev thiaj pom zoo nkauj na yom. Pleev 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 rau ces thaum tau lawm ces qhov muag ces tiav li no xwb yom. Ces kuv ho los siv tus no. Tus no ces kos ze ze lub qhov muag thiab cov tawv muag uas nyob ntawm yus lub qhov muag na yom. Ces koj maj mam kos li no xwb na, tus no mas siab ntev ntev tiag thiaj li kos tau zoo nkauj yom tus no na. Thiab yog tias zoo li uas koj nyuam qhuav pib xyaum los yog pib kos thawj zaug xwb na ces yeej kos tsis tau li os. Koj kos ces yeej lem mus lem los los yog tias ua tshaj rau koj lub qhov muag thiab tus no mas nws yog ib co kua xwb na yom. Ces yog koj kos tsis zoo koj ho ntsais muag rau lawm no los tej thaum nws tsis tau qhuav ces nws ho nplaum mus rau lub qhov muag sab saud thiab ces ho dub tag nrho yus lub qhov muag na yom. Ces yuav tsum yog xyaum no ntau zaus mas thiaj txawj pleev na tus no na. Ces kuv ho siv tus no thiab, tus no coj los pleev rau hauv lub qab qhov muag thiab yom. Ces tus no los yeej ntub zoo ib yam li tus ntawd thiab tiam sis tus no tsis yog kua yom. Ces pleev tag ob sab li no ces koj muab koj lub qhov muag ntxi ho pleev rau sab hauv no thiab. Pleev me ntsis, sab hauv no mas pleev nyuaj kawg thiab na. Koj tsis txawj mas yeej ua koj qhov muag liab ploog yuav quaj yuav quaj li thiab yom. Ces ho siv tus no yom, coj los muab qhov dub dub uas nyob sab hauv no kho, kho ntawm ob lub qhov muag li no yom. Ces kho kom pom zoo nkauj rau na. Muab ntxi me ntsis kho mus kho los rau. Ces kuv rov qab los teb mus yog tias los kos tus plaub muag sab saum no yom, rau qhov tias puas tab muab tham tham ces nws ploj me ntsis na. Ces rov qab los kho me ntsis rau. Kho li no tas ces ho rov qab muab ntsis dua thiab yom, rau qhov tias koj tsis ntsis no ces koj pom dub dhau los yog tias pom ob kab uas koj kos ntawd ces tsis tshua zoo nkauj na. Ces muab kho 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 rau ces tau ces tej zaum yuav li no xwb yom. Ces yuav tsum muab kho tej qhov dub me ntsis los muab tshem tawm thiab. Ces thaum kho tas li no lawm ces kuv ho los siv lub no na, siv lub ntawm no, siv xim ntawm no yom, siv xim ntawm no pleev rau ob sab los yog tias ze ze ntawm yus tus caj ntswg no na. Pleev li no yom, pleev maj mam pleev li no. Yog ces kuv ho siv lub xim kas fes ntawm no pleev me ntsis rau kab ntawm no. Tab sis ua ntej koj pleev no ces koj yuav tsum ua li koj luag es koj pom koj lub thooj me me nyob ntawm koj lub plhu ntawd na. Ces koj mam pleev rau ntawm ob kab ntawd thiab, pleev me ntsis rau hauv no thiab, ho pleev me ntsis rau ntawm no thiab yom. Ces pleev li no tas ces ho los pleev me ntsis rau ntawm ob sab no thiab. Pleev qhov ntawm no thiab, ho pleev me ntsis rau saum pliaj hauv no thiab yom. Ces pleev ntawm no tag ces ho pleev me ntsis rau hauv qab hauv no thiab. Thaum koj pleev no mas koj yuav tsum ua zoo li koj luag me ntsis na. Ces tiag tiag mas lawv yeej muaj ib lub qhaub peeb uas pleev li no yom, tab sis kuv tsis muaj ces kuv siv lub no los yeej tau thiab yom. Koj tsis muaj ces koj siv lub no yeej tau na. Ces kuv pleev tag li no ces ho los muab txhuam yom. Ces tiag mas maj mam xwb, tab sis no kuv muab kauv ces nws ceev ceev. Ces maj mam txhuam li no yom, txhuam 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 kom cov no pawv tag, koj tsuas pom tias pom me ntsis zoo li tiag tiag xwb na. Ces txhuam na, txhuam li no, txhuam mus txhuam los kom cov no pawv tag yom. Thaum pleev qhov no tag ces kuv siv peb xim ntawm no ua ke yom, pleev ntawm no. Pleev qhov no tag ces kuv ho siv lub ntawm no thiab na, lub ntawm no yog ib lub peeb moov yom. Ces muab siv me ntsis pleev rau ntawm no. Pleev qhov ntawm no yom, pleev tag li no ces ho muab tus no coj los cheb rau, cheb kom xob pom no ntau thiab cheb kom zoo nkauj yom. Ces cheb li no tag ces kuv ho siv me ntsis rau ntawm no thiab, siv rau ntawm no thiab, ho siv me ntsis rau hauv qab hauv no thiab yom. Ces ho siv me ntsis rau sab saum no thiab. Ces pleev li no yom, pleev li no tag ces Muab cheb li no, cheb mus cheb los maj mam cheb kom pom zoo nkauj na. Ces kuv siv lub no pleev qhov ncauj yom. Pleev rau li no, ces pleev sab hauv no tag ces ho pleev sab saum thiab. Pleev sab saum no tag ces kuv siv ib tug ntawm no yom, yog tus kos kos plaub muag thiab. Ces ho siv tus ntawm no kos lub qhov ncauj me ntsis, kom ua rau koj lub qhov ncauj pom hais tias zoo li koj daim tawv ncauj loj me ntsis los yog ib yam Hmoob hais ple me ntsis yom. Ces kom pom tias daim tawv ncauj loj me ntsis. Ces koj kos no mas yuav tsum maj mam thiab yeej siv sij hawm me ntsis thiab yom. Siv sij hawm me ntsis thiaj kos tau na. Ua yam lawv hais, neeg zoo nkauj mas yeej siv sij hawm yom. Ces thaum yus xav kom yus zoo nkauj ces yuav tsum siv sij hawm me ntsis thiab. Ces kho mus kho los maj mam ua, tsam tej qho ho zij lawm tej qho ho ntau tshaj lawm na yom. Seb kuv ua no twb zij qho no thiab ces tau muab lwv dua mam li rov qab kho dua. Ces tej no ces yog koj tsis kawm xwb, koj kawm ces yeej txawj kawg yom. Thiab peb cov poj niam ces kuv yeej paub tias tej zaum nej yeej txawj ua thiab, yeej muaj ib co uas lawv keej keej tshaj, tsam lawv ho pom yus qhov video los lawv ho xav luag thiab, ho tej zaum kuj ho muaj ib co lawv tseem tsis tau txawj ua es lawv ho xav xav kawm thiab na yom. Kuv pleev qhov peeb tas lawm ces kuv yuav los sim cov plaub muag no yom. Cov plaub muag no kuv nyuam qhuav commande tau tuaj, es kuv los sim seb zoo li cas na. Cov plaub muag no mas yeej nplaum nyuaj kawg na yom. Cov uas lawv nyuam qhuav pib xyaum nplaum xwb ces yeej hais ncaj tias nplaum tsis tau thiab nplaum nyuaj kawg, nplaum kua muag los tag li thiab yom. Tab sis kuj xyaum xyaum nplaum thiab ces yeej txawj nplaum xwb. Es yeej tsis nyuaj npaum cas thiab yeej tsis dhau yus lub tswv yim thiab yom. Yog xav nplaum los ho xyaum nplaum thiab. Cov plaub muag ntawm no kuv muaj muag na, yog tias leej twg xav yuav no los noog tau thiab yom. Muaj ntau ntau li, yog tias leej twg xav yuav no los ho noog thiab. Thaum kuv nplaum tau los ces zoo li no. Kuv qhov video hnub no kuv ua ces tsuas ua tag li no xwb yom. Es yog hais tias kuv ho tsis txawj ua qhov twg thiab no los nej ho pab sau ntawv qhia thiab, ho yog hais tias ua tej qho ho txog nej siab nej ho nyiam uas nej tsis tau txawj no los ho pab sau ntawv tuaj noog es qhov twg uas kuv qhia tau rau nej los kuv ho qhia thiab yom. Peb mam sib ntsib nyob rau lwm daim video dua os.